Sapori ai dangoriyang lendak. To heitur karone mane tolo bulu talo durak mona dangoriyang gímílo. Supak ko tato lentokumai? Lenda. Lendang. Édémpé dutokuma bona. Du, te mane gípadol gídak. Hello, Mising réngam. Ngo Priyanka Pegu bulu. Priyanka Pegu Majuli YouTube channel so appíng Mising réngam kom ríksudo. Nolu appíng aila dupé, ngosin aila du. Oke, ikirin tu lumangé bo. Aipé domum na du. Oke, sémpé domum yomílo. Oke, dé sini ager sam. Oke, nolu médupé sémpé ngapun ngala lagom luluk luluk la okolo gídanam na. Ngok bírmé dé sé, ngok lédí lok gíné dé. Oke, ngolu gídak saporipé. Aru dé gídak, lengkan biyé. Okolo gang gídan dédém sin lubiyé. So, supak gípopé. Kato, doné kalé né ma. Kuoli ong émpé ila domum la. Mane ngo hanti kabo. Doné samlo. Ajo holeu mane ager gerponam pidak ba, ager gernam dak ba hinam pidak. Sémpé ila duyemílo botor sé sémpil duyemílo. Oka agerém siné ager dak gomé ager sam. So, gípopé. Gídak jing lengkan bere ngoluk poriyal tani ong gídak. Teng teng sakat. Ngoluk owang owang gídak. Owang owang ora ke bulba baye. Apa dah owang. Apa dah ngoluk. Ma owang. Apa dah me owang owang amparak je. Ngoluk gezing putak bo ora ke. Number. Ngolu sapori putak bo ora ke supak. Munko jaga dopé gídak bo. Kato sapori so. Nolum tu ngolu sapori gínam lengkané bikabo. Ngolu bugori doka aro logote ajo ne. Picnic ko kosin dokaku, aro ke supak arguti dé munboko radé okkon ngolu biyé. Mane ngokké poriyal lokké uwé omé dé selek bo gídung. Aro ke bí so arguti takku sapori so. Émpila munboko lo gídung. Mane silong apuré munap gela bongkupé nama. Émpila aro ke munboko lo gídung bona. जंगल, यहाँ पे कुछ भी निकल सकता है। मम्मी? Oh, no, wani ni dé. Ngo séko ji nam so network pamangé ga. Arguti dé. Arguti dé kamangé so. Apa dong age gram ko. Kamang kato. Aluki kamang mitok tilo tilo. Arguti kere song kato. Sé. Oi! Kato. Sokké, odo munto, aro ke supak, sokké, sapu sé munpénama. Buluké séba yara. Kangkang yarak sin. Oh ya, buluké kangkang yara. Aram pai kan. Malik oni sagai bai buluké gai, koyo taruk dong arguti ampun. Buluké duga suba kapian. Duk dakum parang kumabo. Sila kon bos rek dayang kum lagi dakke. Besi kangkang taruk dong ami kamang kangkang kangkang orang. Sambom den kita. Nalo kirsukane dawai ani kirkane. Kirjong, kirjong. Dawai pa. Ngoluk external lém arguti ém ramo tono kap ramon takun ngolu bipé dé. Dé kato. Unnaram kang arpé sabai na arguti ém ral. Mora dokan. Munap tabong aro ke ngoluk geli. Baideo ngo magbok tomtom so ajok duye dukai so takbo. Telokon. Tomtom ém sin dukkabo odokké. Bike ém sin dukkabo nol katoi pabo. Ngo bike ém mane jetiyar pora ngo dukka isudun odokké mane bike kamle dukluda. Tomtom dé easy odak baru. Mane aso etpo nam. Ngo bike dém sin dukjo dubo ampigel ngo gear samnam dé mitpan suda. Kata. Ngolu supak bogori parip kaba gílen dubong sé ané ruyi soka. Sé ané ruyi ma, oloké kono lepa ané ruyi dakko. Olok appíng puma bo, din duporiya ma. Sapori so jata gíguma. Lomtai. Nolu dolu sok bagi gongon am kali na video dém kala boring dubai. Supak jihetu shooting kama. Émpila video continue bimangom si nohoi. Oke biti paru. So appíng main sul kabila. Aida gai manggo. Kangkana. Randoni sé kana lak susato. Oh, doporak. Aida, doporak né dopoma? Oh, oh, ira alo mursi tingkana tu ako asol né. Oh, aga bibak asol. Randoni bohut. Ungu parung na ra. Raije. Tani sé. So apin sapin dogela orokké, ajo pisa doge kubo. Uyam pikang tani sé. So dung omna gorong uti dopé. Ngolu, ki koi Nepali gan reels banai kan, ngolu Instat kalang ko apna. Oro kapi daga. Ngolu apin dongap tabong, oro kasupak gíkupé émna idubong dawai. Mane sapori sob gílen mílo. Oi nuru ko kapé asin sé méponam pidak mane. Sapori sé érém piné koi dupé. Kapé, ere dupa ru dona e kapé. Noluk kampin kangkan né koneng kerik gílenyem. Méporai. Asin na mane okai ki koi yame owampa, mésurak bon na. Aha, karak bon. Mujung kawan tata bu supak sin. Natio gílísam ngenye sunam dam mamang ako. Oroké aru hamu pa ukum sa dungkum la gílen tu eku. Baru leko mang leko ako gílen nang. Gílen nang kata dawa bulka kangkana bukum motak kumong color dé sin moja pam lenda. Ngolu oinu dungai ngolu gírak oroké tu tale tu. Mane tale tam kapin modang né mane sapori ai dangoriyang lenda. To heitur karone mane tolo tale durak mana dangoriyang gímílo. Super oroké tata lento kumai. Lenda. Lendang. Édémpé dutok ma bona. Du te mane gípadol gídak bonai. Ago dung lai pa pasarung aro kasungol pasatok ma bo. Koros tang durak kubo dé isu. Édémpé bona tata bulu tu 2 lakh inkange bulu tu dek tata na debar ko kangkita. Ngolu okai lendo putie kapara. Lendo putie kapara kara gon. Sapori du. Idungai dudak boda. Sita kede da. Odokké jeneba yumam airup pasapanam pidang na. Ai longo dokké rem tu baru ai. Jeneba ido rijaba dung rijaba rabo dudak. Yuma do odokké ido ngolu pos dogong kap gídak kuna bulu. Oh. Odo odokké dogong gela ukum ruing kudu uya kudu ram dodak kopak ram dodak. Odo ngolu kinsula jeneba hu hayam nam mendo bona. Ada bona. Ada bona. Arkupa. Ge kubo. Ini ngolu gínan. Tom tom dé. Lauda dopora ga yamna owa bu bom dokun kata kun. Bagal nigdan na dopora. Ngolu kai bom kum lage. Bagal nigdan na dawai bulu tapa dé dopora. Oh, tapa yam pa lauda. Mane ngok tata aru ngok dawai yam dak bon. Alu buti boja yam dubo. Coba gubom pana bo. Kai, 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 kai. Yumai dé kabo. Sak bulen bom le yumai ru dak bo. Ngolu upa gídak kubong video dém sogoleng maya bong nolu kapa kata napungé. Comment a jonai bilang.